45 mlynedd yn ôl, cafodd syniad ei eni. Syniad i arddangos I bobl sy'n camddefnyddio cyffurau ac alcohol. Bod yn bosib I dresnewid pethau. I adennill reolaeth ac a chael gobaith. Lleihau niwed sy'n cael ei achosi gan ddefnyddio gyffurau ac alcohol. Ac adeiladu bywyd hapusach. Mae drygyd wedi helpu pobl I wneud hun. Ac rydym wedi gwneud gwahaniaeth go iawn. Ar ôl gwrando ar bobl sy'n defnyddio ein gwasanaethau, Rydym wedi newid ein enw. I'r rhywbeth sy'n adlewyrchu ar arwe sy'n gwneud yn nerwyddiadu mawr neuha bawdau. Rydym yn barod. Gair Gymraeg sy'n dangos y newid hwn. Oherwydd rydym yn barod pan fyddwch chi. Barod i'ch cefnogi chi Ac yn barod ar gyfer y 45 mlynedd nesaf. Rydym yn barod. ydych chi?